Aitäh! Loodan, et mu ettekande ka inspireerib saalis olijaid samavõrd kui eelkäija oma ja võib-olla lõpetuseks võiks, kui minu ettekande järel äkki, siis kui praegu oli kõik puudus, siis pärast seda ettekannet saate aru, et kõik on üle. Aga palun siis tehniliselt kuidagi mind aidata, et esitus käima läheks. Ja enne kui ma lähen pealkirjas mainitud teemale lähemale, ma mõne slaidi ja mõne sõna ütlen, mis meid selleks motiveerib. Ehk hakkan veidi kaugemalt peale ja räägin ka veidi ajaloost. Tuletan meelde, et Eesti Energial oli just äsja 8. mail 80 aasta juubel. Nii et nii energiaettevõttena meil on piisav ajalooline kogemus kui ka siis põlevkivi kaevandamises. Ja selleks, et aru saada, mis meid siis nii-öelda motiveerib ka alternatiivseid materjale kasutusele võtta ja keskenduda ringmajandusele, on siin välja toodud siis, mis on täna Eesti Energiale riigipoolsed ootused. Ja siit on väga selgelt kaks sellist hästi olulist aspekti, mis toetab siis meie kontseptsiooni ringmajandusele ja lubjakivi kasutusele võtmisele. Üks on siis kõigepealt see põlevkivi oskusteabe kasutamine, aga võib-olla see meie jaoks veelgi olulisem selles vaates ja siin teie ees on see eelkõige negatiivsete keskkonnamõjude vähendamine. Ja seal me eelkõige siis ikkagi peame silmas tootmise kõrvalproduktide maksimaalset kasutamist ja ringmajandust. Ja vastu neid omanike ootusi oleme me ka kirja pannud või sõnastanud siis enda ambitsiooni ja ka selles ambitsioonis on ta siis pikk või lühike ja kas ta ka kõnetab, on selgelt välja toodud ka see keskkonnasäästlikkuse aspekt. Ja sellise tulemina kõigepealt nii omanike ootus, et sellest tulenev ambitsioon oleme me määratlenud lähib ajaks enda strateegilised eesmärgid. See pilt vajab natuke lahti seletamist, aga eelkõige see tumedam ala me näitame siinpoolsel graafikul põlevkivist elektri toodangu mahud, see tumesinine osa. Ja heleroheline, mis enna peal on kantud, on siis vedelkütuste toodang. Ja all sellel ajateljel on selgelt näha, et põlevkivist elektri tootmine ilmselgelt järjest väheneb. Ja see on nii meie strateegiast tulenev tegevus kui loomulikult ka globaalsetest trendidest, kogu energiamajanduse transformatsioonist, kus järjest vähem ja vähem fossiilsed kütused kasutatakse elektri tootmisel. Ehk selge, et meie ka põlevkivi vajadus sellest elektri tootmise järgi väheneb, aga vastu seda me ka tegelikult suurendame oma vedelkütuste toodangut, võttes nii ka rohkem energiat põlevkivist välja, teatavasti ka õlitootmise kasutegur on oluliselt kõrgem kui põlevkivi põletamises tulemusena ka keevkiht kateldes saadav elektrienergia. Ja paremal pool meie strateegia toetab ka seda, et me enda CO2 jalajälge oluliselt vähendame. Ja me oleme arvestanud, et me jääme sinna kuskil väike tõus, tuleb seal tõenäoliselt 2023-2024, aga me jääme sinna kuskil 4-5 miljoni tonni CO2 aastase määra sisse oma elektri toodangul vaates. Ja siit väike graafik juurde, kui palju me oleme siis oma energiat ka kasutatud taastuvatest energiaallikatest ja alternatiivsetest. Ehk siin veel 2013 see osakaal oli laias laastus 5%,
siis selle aasta lõpuks on ta seal selgelt 20% suunas liikumas. Ja paremal seal ringis on ka meil see kogu ambitsioon toota taastuvatest energiaallikatest kuni 40% juba aastaks 2022. Ma arvan, et paljudele siin ei ole uudis see, et ka põlevkivigaasi me põletame enda energiaplokkidest. See on üks kõrvalprodukt meie õlitootmisest. Oleme seda põlevkivigaasi põletamisvõimekust tõstnud oluliselt ja panustame ka sinna maani. Ja ka meie portfellis oluline on täna ka biomassi ja tuuleenergia osakaal. Vaatasin täna hommikul veel aprilliku tulemusi muulgas Balti elektrijaamas toodetud elektri- ja soojamahtudel. Me oleme rekordilises graafikus kuskil 17% primaarenergiast kasutame puiduhaket. Ja see ei ole metsast nii-öelda väheväärtuslik puiduhake, vaid eelkõige ehitusprahi sorteerimise teel saadud puiduhake. Et see on meie arust võiks ka üks hästi hea initsiatiiv ja hea meetod meil ka nii-öelda keskkonnalist jalajälge vähendada ja kasutada ka siis teisi alternatiivseid primaarenergiaallikaid ka elektritootmises. Jällegi pigem keskenduge siin kahele tulbale, kõige parempoolsemale, vabandust, kõige vasakpoolsemale ja kõige parempoolsemale. Näilikult me räägime täna tootmisvõimsusest elektrivaates kuskil 2100 megavatt-tundi. Ja see transformatsioon põlevkivi otsepõletamisest liikuda mitmekesisema tootmisportfelli poole peaks kuvama päris selgelt, kus me oleme, kuhu me liigume. Me näeme siit, et me oleme selle aasta sees oma vanad kolm blokki Eesti Elektrijaama esimese, teise ja seitsmenda sulgenud või sulgemas kohe-kohe. Ja sellega tootmisvõimsust vähemaks võtnud cirka 600 megavatti. Me oleme saanud Auvere tööle. Auvere tuli 300 megavattiga veidi peale juurde. Tuuleenergia portfellist me omandasime ka nelja energia. Ja selline on siis see tootmisvõimsuse portfell meil võrreldes selle aasta lõpuga, et nii kolmandik laias laastus tuleb keevkiht kateldel, mis on otsepõletuse vastu hoopis teine klass ja palju väiksema keskkonnalise jalajäljega ja tippu siis krooni meie taastuv ja muu alternatiivenergia portfell. Et ka kõik see kuvab meie väga selgelt nii maailmades kehtivate trendide kliimakokkuleppest tulenevate mõjurite, kui meie enda strateegilise tegevusplaaniga teadliku tegevuse alusel toimuvad muutused. Ja nüüd hakkaks samm-sammult minema edasi selle teemaga, mida siin oli ja vast kõige rohkem huvitab. Ehk siis see, kui palju ja kuidas me kasutame kõikvõimalike kõrvalprodukte, nii see, mis meil endal tootmisest üle jääb, kui see, mis mujal tekib või tekkida võib. Võib-olla veidi uuem uudis on siin olijatele vanarehvide kasutusele võtt. Meie ambitsioon on veel alustada vanarehvidest toodetud puru kasutamist õlitootmises veel selle. Vabandust, nüüd juhtus midagi. Ja veel selle aasta numbri sees me oleme ka vastavad load saanud ja tahame seda võimekust suurendada kuskil aasta pooleteistkümnega 30 000 tonnini aastas. Olgu siin kohal öeldud, et Eestis endas tekib aastas umbes 12 000. Ehk teisi sõnu meie võimekus oleks peaga Eesti maht 2 ja 2,5 korda. Ja selleks me siis kasutaks kuni 10% ulatuses oma Enefit 280 vanarehvi haket või siis oma vanades õlitootmisüksustes Enefit 140 kuni 4% ulatuses. Aga eelkõige siin pildil keskenduks sellele all paremas nurgas, mis ei ole kuidagi viltu, vaid sealt me läheme kohe edasi, et kui palju me siis oleme kasutanud ära oma tootmise kõrvalsaadustena lubjakivi. Ehk meie oma aheraine väärindamise teel saadud lubjakivi.
siin on pilt , et me eelmine aasta seda suutsime väärindada ja taaskasutusse võtta veidi üle 500 000 tonni . aga siit läheks edasi juba detailsemalt , kus teda tekib , kuhu teda jääb ja milline on tema kasutuspotentsiaal suuremahulistel taristuprojektidel , nagu näiteks Rail Baltica . Siin pildi peal see suur keskne hoone on meie rikastusvabrik Estonias , väike Pungerjas ehk Estonia kaevanduse rikastusvabrik . ja sealt me oleme aastas tootnud põlevkivi kõige parematel aegadel 9,5 miljonit tonni . ja selle tulemusena meil enam-vähem aastas on tekkinud ja tekib erinevatel aegadel 4 kuni 5 miljonit tonni aherainet , millest me siis erinevate väärindamisega oleme suutnud ja võimelised olla tootma ka lubjakivi , nii eraldiseisvaid killustiku fraktsioone kui purustamata fraktsioone suuremas mahus , näiteks 9300 . ja seda eesmärki meil mitte ainult siis omanike ootustest , vaid ka Eesti riik on võtnud ju mitmeid kohustusi , muuhulgas siin juba eelkõnelejate poolt mainitud 40%-line aheraine taaskasutamise ambitsioon . meenutuseks , et ta kõigepealt ju võeti vastu veel ehitusmaavarade kasutamise riiklikus arengukavas 2011-2020 , siis pandi paika see 40% sihtväärtus . 2016 kinnitati seda ja pandi sisse ka põlevkivi arengukavasse . ja teatavasti uus sihtväärtus lepitakse kokku 2025. ja 2030. aastaks juba järgmine aasta 2020. suure tõenäosusega seda ambitsiooni ka riik oma arengukavades ei vähenda , pigem suurendab . ja mida me selle kõigega võidaksime , olen ka siit üles loetlenud ja kohe ka järgnevatel slaididel näitamas ja selgitamas . me tegime Tehnikaülikooliga , TalTechiga eelmise aasta juunis sõlmisime lepingu . ja sõlmisime lepingu selleks , et keskenduda teaduslikule ja ka laborites testitud tulemustele tuginedes määratleda ära meie lubjakivi killustiku sobivus Rail Baltica ehitusel . ja me lähtusime sellesse ülesandesse mitte ainult see , et määratleda ära , kas ta sobib , mis tingimustel sobib , vaid millised oleks need konkreetsed retseptid . nagu näilikult öeldes , et me ei tooda pannkoogi jahu , vaid me paneme sinna jahupakile kõrvale ka retsepti , et kui tahad soolast või magusat või jämedaid pannkooke või õhemaid , mida selleks tegema peab . ja me töötasime koos TalTechi teadlastega välja ka need retseptid . ja tõime siia juurde logistilise lahenduse . kui palju lisaks sellise retsepti kasutusele võttes maksaks meie poolt pakutud maavara transport , paigaldamine ja milline oleks sellest saadav sotsiaalmajanduslik efekt ja selle ka nii-öelda rahalises väärtuses . ja meil on plaan see töö ka homme teha avalikuks ja kõigile kättesaadavaks . me anname siin sellele tööle veel viimaseid lihve ja kindlasti see pakub ka siin saalis olijatele edaspidiseks palju inspiratsiooni ja arutuskäiku , mis siis selle uuringu tulemusena võiks olla edaspidised tegevused ja milline võiks see olla see mõju . kuidas me sellele uuringule lähenesime ? me kõigepealt võtsime ja vaatasime varasemaid ehitusprojekte , kus on kasutatud rikastamisprotsessi läbinud lubjakivi , eelkõige see , mis on ka läbinud siis lõhkamise . ja võimalikult pikas perioodis . võtsime lahti 3 teed . Neist meile kõige olulisem oli Oru raudtee peatee , mis ehitati aastatel 1997-1998 . me füüsiliselt võtsime koos TalTechi teadlastega selle tee lahti . võrdlesime tolleaegseid ehituslikke tingimusi raudteele . ja vaatasime , kuidas nad ajas on muutunud .
et sealt tuletada välja tehnoloogiade retseptid, et eeldades, et Rail Baltica nõuded on oluliselt kõrgemad, mida me peaksime silmas pidama ka ajalises perspektiivis, pakkumaks välja neid retsepte Rail Balticas lubjakivi kasutamist muldes. Teise teelõiguna valisime maanteameti Jõhvi Uikala tee. Ida-Virumaal oli ja teavad, see on see sama tee, kus siis käib ka Uikala prügila kogu raske transporti vedu. Ja see tee ehitati enam kui 10 aastat tagasi. Ja tegime ka seal täpselt samad asju erinevate metoodikatega füüsiliselt. Kaevasime ka selle tee lahti, võtsime proovid, testisime, katsetasime. Ja seda tegime siis ka Kärekonna teel, RMK-le kuuluval teel, metsateedel. Jällegi lähenemine ise enesest põhimõtteliselt täpselt sama, et saada teada siis täpselt tulemused ja milliseks siis võiks pakkuda välja need retseptid tuleviku infraprojektide ehitamisel. Millised olid uuringu tulemused? Uuringu tulemustest meie jaoks vast üks kõige olulisem oli see, et sobilikuks osutub päris suures mahus meie lubjakivi, mida me oleme siis väärindanud ja rikastanud eelkõige kõige sobilikumaks osutus just see fraktsioon 090. Ja teda just nimelt segus liivaga selliselt, et olgu siin ka ära öeldud, et just nimelt kvartsliivaga, et ütleme nii, et settekivi, mitte päriltolu liiv ei ole sobilik sellesse retsepti. Ja osutus selleks eelprojekti raames sobilikuks lausa see 9,8 miljonit kuupmeetrit. Lisaks me määratasime ära ka selle uuringu tulemusena mahumassid nendele kuupidele oma normaal- või looduslikus niiskusastmes. Kõike seda see uuring ka käsitleb. Ja võib-olla siin olijaid paneb see number kulmu kergitama, et päris paljud teavad, et muldes see RBL-projekti järgi vist vajadus oli 11 miljonit või natuke peale, siis see on selge see, et see on maksimum määr, mis eelprojektis. Et sellest suuremaks ta suuretõenäosusega ei kasva, pigem väheneb ja tööprojektis määratletakse juba täpsed mahud ära, aga see mingisuguse suunaviida annab. Ja võib-olla ühe asja ütleks siin ka kohe ära, et olla siiras ja aus, ega me uutest kaevandustest Erbe trassi ääres avamisest ei pääse. Ka see maht, kui see oleks ka võimalik logistiliselt liigutada, ei kata kogu seda vajadust täies ulatuses ära, nii et me kindlasti selle alternatiiviga leevendame seda maavarade saadavuse vajadust ja ise arvan, et seda ka päris olulises mahus. Ja hästi oluline aspekt, mis me siit veel välja tõime, on see, et kui palju see sotsiaalmajanduslikult tõstab heaolu. Selleks Tallinna Tehnikaülikooli ärikorralduse instituudi keskkonnala spetsialistid kasutasid ära rahvusvaheliselt levinud metoodikaid ja selle metoodika tulemusena RB enda poolt läbi viidud kohalike elanike juures küsitlus, kui palju kohalikud elanikud oleks valmis peale maksma, et neile säiliks olemasolev keskkond ilma uute kaevandusteta. Ja selle metoodika alusel tuletati välja see number, mis on esialgu siin hästi tagasihoidlik, et kui me oleksime 4 miljonit tonni umbes valmis transportima sinna, siis ta oleks umbes 11 miljonit eurot oleks see sotsiaalmajanduslik heaolu kasv, mis võib-olla siis ümbertõlgituna tähendaks seda, et kui otsustatakse, et ei kasutata meie poolt pakutavat maavara, siis alternatiivkuluna sotsiaalmajanduslikus vaates peaks lisama selle alternatiivsete trassiäärde jäävate karjääride väljastava täitematerjalile lisaks. See on see, mida see uuring peaks siis sotsiaalmajanduslikust aspektist ütlema ja välja tooma.
muud taristuprojektid. Et me oleme kohe-kohe ka avalikustamas järgmise uuringu juba siis mitte Rail Baltica trassile sobivate retseptidena, vaid meil sai äsja valmis siin mõned nädalad tagasi ka madalama või siis ütleme metsateede ehitamiseks vajalikud retseptid, mida me tegime siis koostöös Tallinna Tehnikakõrgkooliga. Ja seal me näeme täpselt samamoodi lähenesime ja kasutasime ära hästi palju selliseid labori ja uuringutulemusi, mida TalTech tegi Rail Baltica projekti raames juba hästi spetsiifiliselt RMK vajadustest lähtuvalt. Sest me oleme näinud ja näeme ka praegu, kui palju on tegelikult Pärnumaal RMK mahud kasvanud, nad tõenäoliselt ennetavad enne RB ehitusel tulekut, et vältida need hinnakasvu, on nad sealseid metsateid ja metsaraadamist hästi usinalt kasvatanud. Ja see on ka võib-olla põhjus, miks me oleme hästi suutnud täna müüa seda ilma igasuguse toetuseta või subsiidiumiteta. Ja ka veel see kuu mais meil läheb kokku 9 rongkoosseisu Pärnumaale. Siin on ka pilt eelmise aasta suvest, kus me Pärnus toimus lubjakivi killustiku maha laadimine. Aga miks ka mitte, et pakkuda siia paremal pool üleval nurgas on tänane raudtetaristu Eestis, et me oleme eelkõige vaatamas neid piirkondi ja neid punkte, kus oleks siis seda sorti tootmise kõrvalprodukte võimalik suures mahus mööda raudtetransporti või siis raudteed kasutades liigutada. Ja me ei hakkanud siin veel eraldi ka välja tooma seda, et kui palju me selliselt siis lisaks sellele, et me toome nii-öelda rekkaid maanteedelt ära, kui palju sellest meie elukeskkond paraneb, aga ma usun, et ka kui palju sellest liiklusohutus ja kõik muu paraneb. Me ainuüksi eelmine aasta arvutasime ära, et me selle 2-3 kuu katse projekti käigus viisime maanteedelt ära kuskil üle 200 rekka. Kuus, nii et need numbrid on päris suured ja korralikud, mida me ise loodame, et kõike nende suurprojektide väljaehitamise käigus ka arvestatakse. Ja ausalt öeldes sellega ma tõmbaksin joone alla, meil jääb isegi vist mõni minut aega küsimusteks, vastusteks, nii et hea meelega teen seda. Aitäh, Andres. Suur tänu kõigepealt. Kas tõesti keegi soovib küsida? Antke käega märku. Ja sobilikult saali teises nurgas. Tervist, Velja Obe, Fäo Baas. Ja vaadates seda ettekannet, mul tekis päris mitu küsimust, aga ma küsiks sellise asja, et kui me toome põlevkivi piirkonnast Pärnusse rongiga killustiku, siis ma tahaks teada, kui palju see maksab. Reaalselt palju see rongivedu maksab. Oskate te seda öelda? Jah, täna müüakse seda koos transportiga Pärnumaal hinnaga umbes 6 eurot tonn. Ja selles uuringus on välja toodud kõik arvutusmetoodika sendi täpsusega, kui palju sellest moodustab infrastruktuuritasu ühel või teisel taristul, kui palju maksab veokulu ja kui palju peale ja mahalaadimise kulu. Et meie eesmärk oli just selle uuringuga lasta TalTechil endal kokku panna, mitte meie oma tarkuse järgi. Tooge kõik see välja koos dünaamikaga ja tulevaste prognoosidega. Need on siin sendi täpsusega välja toodud koos arvutusmetoodikaga. Okei, 6 eurot tonn, noh, see on täiesti okei hind. Aga ma küsisin, kui palju transport maksab, aga noh, okei. Laias laastus tänase infrastruktuuri tasuga kuskil suurusjärk 5 eurot natukese alla. Aga ka see on siin kirjas ilusti okay. Ja millest ta tuleneb ja milline on ka tulevane võimalik riiklik transportipoliitika maksustamise mõttes, et raudtetransporti autotransportiga võrdselt maksustada. Okei. Teine küsimus oli, mitu autot sõidab Uikala teel?
Uikala prügila teel, et noh, millise liikluskoormusega me räägime, et kui te tahate oma materjali paigutada tee alla, et noh, meie peame rehkendama liikluskoormusega siin tuhandeid ja kümneid tuhandeid autosid päevas, et mis on Uikala tee? Ka see on uuringus välja toodud. Okay. See on uuringus detailselt välja toodud ja see ongi seotud selle Uikala prügila vahel toimuva transportiga. Me ei leidnud kahjuks seal piirkonnas sobivalt kauges ajas tehtud sellest materjalist tehtud teelõike. Ja maantametiga koos pidasime just selle vajalikuks ja mõistlikuks. Küll aga on sealt välja toodud ka rautetrassi. Oru raute peateebelt käis kuni aastani 2007 kogu transiit läbi. Ja need uuringu tulemused jahmatasid ka päevi näinud vanemaid teadlasi ja teadureid, kui nad selle raute avasid, et ta sellises korras on. Nii et kogu see metodoloogia, koormusgraafikud maanteedele, rauteedele on olemas ja saadaval, nii et me võrdleme ikkagi võrreldavaid asju teine teisega. Okei. Okay. Ja viimane oli tegelikult raute muldkeha materjali, mis tegelikult sinna ei lähe mitte grammigi paekivi. Et mina tean küll, Rail Baltic on arvestanud seal liiva ja kruusaga, aga mitte grammigi esimese või teise või kolmanda klassi kiviga. Et selles mõttes jäävad mõned liiva ja kruusaga karjäärid ilmselt avamata, aga paele see ei mõju küll kuidagi. Ma jään siin teiega eri arvamusele, aga ma ei ole selles mõttes spetsialist, et siin tööst te saate lugeda. Et see materjali kogus, mida pakutakse, on just nimelt muldesse. Kui me räägime kogu trassi kõrgusest ja hakkame pealt tulema rööpme peast, lähme ballasti, rööpme pea 15, ballast 30, subballast 32 ja prepared gate subground 35, me saame umbes 1,12 meetrit. Keskmine kõrgus raute peast on 2,50 ja meie ambitsioon on see 1,38 selle retseptiga 1,38 meetrit täita. Ja see vastab tänasele Rail Baltica eelprojektis kehtestatud kõikvõimalikele tehnilistele tingimustele. Viimane küsimus. Kas te olete absoluutselt kindel, et see materjal on külmakindel ja jääb sinna sajaks aastaks püsima, nii kui Rail Baltica norm on? Aitäh. Ma tunnen teie isiklikku sellist, kuidas ma ütlen nüüd, suunatud küsimusi, kui me just kui tuleksime teie mängumaale või veidisjukest vähe pahataustlikku tausta. Veel korra, ma ei tea seda, kas ta peab 100 aastat vastu. Eks elu näitab? Meie asi oli teha ja pakkuda välja alternatiivne materjal, teha testid, katsetada seda ja kogu see metodoloogia näitab seda, et ta on sobilik. Ja just nimelt sellises retseptis segatuna kvartsliivaga ja seal on ka teisi retsepte, mis on võibolla vähem ambitsioonikamad, teised rohkem ambitsioonikamad, kus võetakse siis teoreetiliselt rohkem riske, ehituslikke ja vähem riske. Nii et jõudu tööle lugeda ja vaadata alternatiive. Ma arvan, et ka teie ja teie kliendid otsivad jätkuvalt uusi lahendusi, on innovatiivsed, uusi materjali, nende efektiivsemad kasutusvõimalust. Ja siin on üks alternatiiv ka teile. Selge. Aitäh. Saan aru, et härrad on kohtunud ka varem ilmselt. Arutanud neid teemasid, Andres, siin on väike kingitus ka. Suur tänu!